26 Asram Contis ni bisingo khobjak Purbo Rajnagar ADC Village Kamal Singso Kamio tini Tipramo thani bukhaktui chikon sa kaisa bijay misil khlaidna digio thangui tongo pheba tabuk songlai soglai ongoi sengjagui tongo Purbo Rajnagar ADC Village Kamal Singso Kamio 26 Asram Bari Contis ni candidate Borong Gunang Onmes Deborma tini IPF pitai CPIM no Mesen Mabai tini kebang bud baikai tini 26 Asram Bari Contis ni candidate Borong Gunang Onmes Deborma tini keplai mobai tini tongthor sathok digio thanglai tongo Tipramo tha Piaba chini kok tibni kok mathumnai bai sungjak puru sabai khna rekha 26 Asram Bari Block Committee ni member Chito Deborma bosai khna rekha o jagao bijay misil ongui tongphano o jagao nongmung chamung gărui o jagao bubagrani kok thaibai rijabjak gan tambui musanai tai oro tongthoknai tai rong khela thunglainai tai nongmung chamung gărui tai oro mai khopsa chalainani hinai sabai khna rekha 26 Asram Bari Block Committee ni Chito Deborma tai oro mungsapano abahai violence singani body gelak tai obong gelak hinai sabai khna rekha chini kok tibni kok mathumnai no Aw kaham ko khapang daute bohuk song jahate kaipano amo hai walai solai digi o thangya tei tongthor sathotong bisingtino gesang gesang no pailenani abono sungmo nayo chini kok tibibo Piaba khapang daute bohuk song te kaisa kok belekhino sanani musungo Piaba tini 26 Asram Bari o jidi mabai boya tini ramsongno kato jidi mai boya Piaba kereng kereng thayo jidi liyabo ongui thangka Tipramo tha Piaba lukurok bo khathainani kerei lukurok kono wana jangnai kerei Piaba tini salchaya jora nasingdi jora tongkho salcha keplai ingnai joto thayono Piaba tini kechen thangka tini pailia hinai kubun jaga jidi tongha hinai tongthok mabai boya Piaba tini je jidi jaga bo bokha thina kogya je jidi jaga bo tongthok mungsa thomung hai agini haikini tonglai mano kono mungsa pano kebeng mungkre tamongkai khata thila di khabang daudai bohukchong bui tongthok ma haikini norobo tongthok di bui cha thongma haikini norobo cha thok di bui cha laima haikini norobo chalai di parabo bui kaham kurang tonglai di norobo tonglai di kono bokha thina ni kok krei abo kaisa koisu jagao abo hai Tiprasa hamyani bisingtui jidi abo ongui mano tamongkai o jagao Tiprasa lukurongno aro hamya tongo buini jagani borono support khain tongo abon bagi rogo samungrok kahamkai tangjagya o borok tangnai khiri abon bagino tini amo haikai hariwi thangkana hinai jengbo kha khlaio khapang daudai bosong kono kha thainani krei kono thaijaknai kok krei kono bokha thainani kok krei ekdom serai serai agini haikai tonglai mano tamongkai kaisa jaga jidi phano te kaisa jidi phano o jidimai baksan norobo phanioi norobo tongtholai tongdi tongthman bisintino hamjalai tongdi hamjalan bisintino takhubai takho jotno milioi para kaisa jotno nai tokai thongnani abono jomo koyo khapang daudai boksong Nai dongdi khabang daudai bohuk-song 26 Asram Bari Contis ni bisingo khobjak nai Purbo Rajnagar ADC Village Kamal Singso Kamio tini tongthotok chathotok srapsani bagi phano khailina nai tongo Tipramo tha tamongkai jahato keplai ingthamani bisingtui tongthotong mungsa thomung nglaina nai tongo tabungno mamui momui songlaiui senglai tongo lukurok tamongkai tabuk te sraptan bisingno abo chengjak bisingtui no tini tongthoklai nai Agari norong ni tini oro je mangso muiso je kralai oi mamui mumui songlai kheta abor tonglai mani karon nong ni tamoni bagi khelega ba tamo bo pandano tui bele hambai chili kok tv media no sini mo 26 Asram Bari constituency ni sini borong gunang deputy CM 23,829 vote manai borok applying kha bono sawo प्रत्येक vote center o jara buino mesen nei boot center ka apply khlai songkha khaiman kha a andaro kaham khlai joyjukto khedi chini jara buta rok bai kisa misa je tongmani pokoni rang sabai lai noro mangso muso soi purti khlai lai sama bagai jeng tini joto ro warriors rok ani joto leaders rok borok joto kisa misa subawai jeng tini chamung rok tiar khlai ya chini wab hamnai ke jeng bisele na harmaya haifano jeng 15-20 kg moto na hari jeng tini ro joto bodi nai chini joto amchaini oroni birisok bura sikla sikli rok phainai jeng tini oro dul silai masalai baji sogi tini gan tami bupagrani kokthai gan tami jeng masalai na tongthoklainai jeng tini sapung ong yang hemano 2টা হয়তো 3টা বাজিনাই জং tongthoklainai tai o jagao ki suru Tipramo tha siming borok siming da tongthongnai na kiba tai oino political party borok rok boda or phai tini tongthoksa thokngui man na oboya Tipramo tha to jotonon kobobo
जों CPM नबो हामजागो BJP नबो हामजागो बे बेबाक्सिन IPP दंनायनबो हामजागो बरबोथ' चिन्तिफ्रा सानो बरबो थानसानो हामजागो ओंनि मानो बरक जराबो जोंबाय हाकसालै दं फेवर ताबो फाइनानि बाद दंखा बरकनो फाइना बागि जों खबकनाय ओ आमसेनि जारा जोनो चिनि बिसिङाव केबिं दंनाय रक बरक तावाना दि फाइबाय बायदि जों एबा जरा चिनि मांस मुसर संनाय दंबो जों सालायनाय पाल मरेखे दंलायनाय जुलसिलायनाय जों जत्त थानसाखलाय आगामी दिनै जाप्ति सेलायनाय ते kaisa kok nonglai chalai bising tei ba tongtholai mongni bising tei kaisa te kaisa bodol no tabo kok ni kokta nanggi chawi rogo nang muti party khainai ahi party khainai abo hai kuno kaije kelengkini kebeng mungrogo norni yapri bo bai statement najak sini statement nangka जों oro chuak nangna ni bagi to o jaga kuno kre arak ma nanglak chuak ma nangrak जों sini niyom no जों oro sanai tongthoknai dusilainai duita baji khe जों complaint nge pailai janno ja thangi pailai go o tongthoman bising tei je tabo oino party rokta phaikya tongthongna hne noroi baksa phainai parani borok bo jahatu ba phaikya hangka phaiman bising tei je aro nang muti party ni borok ahi party ni borok hne kok banglai rogo kuno kebeng murda nukjakno na abo to jibon ngi maya monon hinu thansa tam CPM tam BJP o amchayo jara tongnai tefun BJP CPM kri chung jotom thansa boro chuna hamjagono bodi chung sangka koris dongo और तो जों CPM BJP नि मानलि बर फाइनाय आसा खायो बर अबसि फाइनाय जों बर नबो लामसासे जों जत्त थानसा जदि फाइ आबा ककरो आसि थां ओ कक आसेबेन बिसिंति बो हायगि आबनो मेथाब जाकनाय आबो जदि अम हायंगि टंका चिनि बिसिंगो जदि आमतेंगि टंखाय जों चिनि बिसिंगो नायनाय आमते जाते तांखो ओंनाबो कगया जत्त वारिसनो खाका हाबले लामसबले नेने मोंखाय आनि मुं चित्त देबनो ब्लक कमिटि मेम्बार्स और बुसरो बरक फायदा तंबा आसान रक ओं यांग या हमने 100 जन लेकानाय तिनि तंथं मुंगो तंथं मुंगो आजा द हामबाय